Nay, sabidong mo't tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kao. Anyat problema yon, tay? No personal na gamit. Sa bibiyangan. Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa guys. Ikaw, nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Hinggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbang nga orasyo papagayam, manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan, ngayon surat ti guest writer tayo, ani Wilson Reyes Marcos, napauluan iti Double Wedding. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Ayan saw, papanamaya, tadi mo mutla maadaywanon ta sarmain. Naka-gel ka pa eh. Nagbangbanglo ka pa eh, tinakaingal. Nitatangan. Apay, arak, tinsap-sapok iti bagay. Ano ko na yung ingal. Inakman nagpasirtatang. Sa dinaw. Simbang putan ni Budeng, anak ni Nanakwanang, manipod iti Dubai. Isong anak man pasyaran. Simbang putan. Lukas ka, mapan ka iti balay dakwanang. Tatang, umayak man. Anya? Tatang, saan anak mata mabutang gagmay-may sa amapan? Saan nanas ka na kuyugan dak? Saan ka ako yugain? O reman kat umun-una ka. Basta umayak. Anya? Apay, gagarayaw, ti mangyasawan kanya. Inta armag pa'y matlang ni Buday. Saan ka ngayasawa? Kun saan nga ti panangidildil ko kin ka ni Budiding tirantak. Buding tatang, saan na Budiding? Isu mo lang asaw, o reman butanding. O na mo datang. Anya nga minti talaga agagarayo aya. Kunayaw nga umay kayo iti balay na Buding. Pasyarak mo't jay inana Anya? Ninanakwanang ti pasyar niyaw. Wine. Balo kami nagpadpada. Iso asaan adakas. No ituloy minay din natungday nga ayan-ayat me. Agubuay, ti kinadamsag, ti panawan. Uray detan tatang. Saan mo agandatan ti dumapaw iti balay may kinten? Kagurgura ka unay. Iswa pumanaw kan? Agsublikan ni balayaw. Yan, tadi nakmut la padalunan na. Ang datamut la dito dagan. Kuanang, nakasaysayang to'y kaplan sa abadaw kan pantalon ka no pagawitin nakmutla adagaws. Kan ada nakasaysayang nagiti pinutar ko adaniw aparakin ka no diak may pangag. Wano, ano ti kayat mo? Kumantaak. Wano agdaniwa. Ay, awan di kayat ko adenggan kan ka awan. Daniw man wano kan siyon. Basta ti kayat ko kat agawid kan. Kuana, aging gakadiita.
ket di pala napunas tigura ken pungtot mo kanyak. Adawn atawan tinaglabas. Nabalo tapayan ngagpadpada. Kenten, agingga asi bibiyagak, saan ko apulos amalipatan ti panang lukum kanyak. Inayat ka iday, iti amin na puso ken kararwak, ngamanya tinaramin mo, inkalang nak, sa baliting kasar mo. Wanang, maawatan na kuma, nuday di man bursyatin kasarkaw. Pinikot nak ngamin iday. Ket no jak ikasar, patayin dak kanumay. Adula amin nga ras-rasun mo, balasubas kakit dia tao. Pudnaw ti ibagbagak, patyanak kuma. Patayin dak iday no jak asawaan, ilang pikot kanya. Isa kapilitan alinipat ko dagiti kare, kan sa patakin ka. Ay, kastagayam. Kung kunam iday, nga oray numatay ka no siyak tiga puna. Sa kalpasan na, mabuting ka malagayam amatay ga po kanyak. Amam, no apay mabutingak pala amatay. Anya tiga puna, aber. Gaputa adaw dagiti basbasol ko iday, arumba nga idawatak iti pamakawan. Isadyak pa'y kayat ti matay iday. Ngem ita, oray matay kan. Ay, saan lata? Amam, no apay. Anya, Gapaw, ta saan ko pa'y anagunod ta ayat mo. Isadyak pa'y kayat ti matay. adula amen. Amman ko anang. Ket gapaw ta balo akaw, ken balo kamutan. Ituloy ta kumada di natungday nga ayan ayat ta. Anya. Hoy Ansong, nagawid dun di amam. Iso nga gawid kamutan. Madamdamamot anana. Nanang, di yung kumamot dagdagan na Ansong nga gawid. Nakababain mo't. Hoy budeng, sa anak nga isuro, kundi nakpengdan iti kayat ko nga isao. Nanang, apay ngamin akagura yula unay ida. Gapaw, tadyak pulos malipatan ti kinasalawasaw kanyak ti amaday ta alalakay, akasangsangom. Sunay daytan nana. Nanakwana. Nanyaman ti saan nyo nagkinaawatan idi iti amak. Saan dak kumamot ng irmaraman? Kapilitan nga raman ka, taamam ti kagurgurak unay. Amok nga raw, ni malaka. Nanakwana. Budeng, pulida ti manglukloko kada mangikalang dagita tattao. Isu adi ka kumapaiyagos kadagiti nasamit asasauda. Saan nga tamot ngay mala ni Ansong nanang? Pagkunaan mo ta saan, kinagkaruprupa da. Isu apati ugali, agpada da. Ay, sana na. Nasingsing putak ng nitatang kao. Ngata. Ipalubos siya, ngagbalin nga asawak ti anak yaw. Ta ipanagnig ko ka na kayaw. Anasaysaya atak ng nitatang kao. No makapag-asawa kami taon, iti anak yaw na na. Saan na mabalain? Di nakalilawan. Amok ti pudos yung agama. Iso nga gawid kaan. Nanang, nasingpot ni Ansong. Iso adiyo kumamot paritan nga garum kanyak. Ay nabalasang ko. Sigurado nga agarubos tumot tilwam akas kanyak ide. Nuday taalalaki ti ayatem ken pakiasawaam. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag. Tatang, dakay tiga po na. No apay nga adayo tirik na kanyak ni nanakwanang. Maamak. Asak ti pakiasawaan di anak na. Kaamang ano, pumada kano ka na kayo, amang lukloko ti babay. Ansang baraw. Ituloy mo lata, ti agaram ko ni Budeng. Ilaban mo, ti ayat mo kan kwa na baraw.
Tano saan? Agbabawi kan tumay, takas kanya. Na istoryayo din kanya, ti makagabo. No, apay kas di kada kayo ni nanakwanang. No, apay kit kamay, tulok yung pinikot na kayo ti sa bali, ide. Ay, he. Matenti guhapo baraw. Kailangan ipipikutan. Isa di nak mababalaw. No saan ko man anak at tuluyan ide ni Kwanang. Unay daytan. Talaga kit diyan narasik kayat yo tatang. Nalaka kayo masulsulisaw. Di nak babalawain. Yamanam kit di nasulisugak ide itiday di nanang mau. Ken impalobos kau apinikot nak. Kano saan? Ay, saan ka kumama tatimaaw? Sabagay. Mabalin nga awanak ko man iti lubong. Noon inanakwanang ti nakatuluyan nyo. Correct! So, di ka nagreklama o baraw. Kan di nakman babalawan iti panakapikot ko iday. Ala, unta ta. Anyang raw ti plano yu ita. Isardeng yu ka rin nga araman ni nanakwanang. Ay, sana! Itapay, tabalo kamay, nagpadpada. Inaktumanan pasyaran baraw. Kat iti panang pasyar ko kenkwana. Harana aktaw. Kanta aktaw, iti makaabo kay Rick na. Ha. Na, una hindi tatang. Nanang, di yu kumamot unay pagsasawan ni Ansong no may agpasyar dito balay. Mababain na kiti kanayo na panang pagpabain yu kunkwanan. May mayat no mapurgay ti saaw, tabareng agsardengan amangarem ken ka. Kayat yu nga rod, ajak makaasawa nanang. Tapay kumadi ka makaasawa. Idinto ta adomot dagiti agtarigagay ababaraw nga garem ken ka. Uray no aduda nga kursunada kanyak nanang. No awan mo't ti mapilik kadakwada akas kini Ansong. Apay, anya launa yun aya, ti adda iti dayjay nga ansong, nga awan kadagiti daduma alalakay. Adu ti talugading ni Ansong, nga awan ang makita kadagiti daduma alalaki nanang. Kas kumaytan niya. Ti kinapakumbaba na, ti kinasingpet, kun kinagagat na nanang. Adula amen. Ado, ti mabiru kam ababaro akasta, ti talugading na. Isaw, adi ka madanagan. Kayat mo, tairito ka kinikaw. Anya? Ay, diya kayat nanang. Pagan ano kumamot na diya nga ikaw. Idinto ta, nakapukaw iti binting akanayon anakamuleng lang. Dayjay, ti makunaan na singpet. Tauray sinto kam nga ta, agisem to paylaang. Ay, diya kayat nanang. Kay kayat kulangan tagbakit abalasang. Ngam ti makinayatak kini ko amuleng lang. Hanya tayo sursurat yaw. Ay, agar arami lakman iti danew ko paraw. Sino ti daniwan yaw? Sino kumapay? No sana ni Kwanang. Ay, sos. No di yu kabisado ti dumanayo. Bayan yaw, dumalot kay tulangan. Tayo sa ti paglayangan yaw. Aging ga idinadadaal ti pitok. Saan kun nga amaw ti dumalaw. Sa daniwak tulaktan ni Kwanang. May siguro no kumanta kay tulangan. Aranaan yaw ni nanakwanang. Yakmet ammo ti kumanta kan aggitara. Isa daniwak tulatan ni Kwanang baraw. Tatang, nakaturog samot ti sagutan niyo ti danay. Sarsardam. Isa saan pa yan nakaturog baraw. Wala, agdaniw kay nga rudan tatang. Tabarang mapatamdag yaw ni nanakwanang. Tay. Oh, Kwanang abiyag, daytoy biyag.
Tumanaw ka kumadi sa tawa. Kat imutek-tekam to'y agay ayat. Opo, intira yun na talaga. Ti prinaktis yun adaniw yun tatang. Ay, wala. Kan saan mo man nasingaan ti panagdaniw ka. Barang no mapaayat ko itan ni kwanang kao. Ala, ituloy yung arudan tatang. Oh, kwanang kao. Ipaay mo ka din taayat mao. Tapnuin ka meten makarayaw. Aklunam ka din to'y nasuding ayat kao. Uray, kat balo meten daytoy numaw. Turbo kayaw, oh! Dinigos lakmutan. Ano tatang? Taparsya ka nakpay. Nagangsag dilay parsya kanya. Kunak no dinigos nak. Nasuyatan ta magkaya mati. Isba, nagangsag. Isbaw ting suyat kada kayo ni nanakwa ng tatang. Ulay daytan. Dinigos na tamalang. Isbo pa. Kapilitan nga gawit kayong tatang. Ngamsyak, ituloy ko timang pasyar kan libudain. Ay na. Ikadigdigos ka. Dinigos nakmanain. Ulay daytan. Una yung ti aramid ni nanang mo, buray. Sinuyatan na matlatan ni tatang ko iti isbaw. Ansong, mabalin ka di? Saan aday ti pagsaritaan ta? Maluksawak lang amin, iti naramid ni nanang mo ni tatang ko. Pues, no babalawon naklaang iti daytoy a panagsango ta, nasaysaya at laangan nga gawid ka matan ansong. Nya, Diyak kayat ti makirindikyer ka. Isu nasaysaya at laangan nga gawid kan. ay, saan na? Una detan. Di na pagawin na buday. Kajak pa yun, ay baga tigagarak. Pues, di mo ko man idukdukit di naramid ni nanang ko kinitatang mo. No addaman problema da iti naglabas, makamudan Alam mo, saan ko na dakamatan? Di naramid ita ni nanang mo. Tingaron pagsaritaan ta. At no, maaklon nakmatla, wala saan. Una yan na kinaloko ni kwanang ka. Kadigdigos ka. Dinigos nakmanan. Isbo pa tindigos na. Iti tayo dyan kinaramid na. Sumardang kayo ba't ngatan, mangaram kan ko na tatang. Ay, saan? Saan nakasubo ko baraw? Raisot pa katayak. Armuklat ta ni ko anang kao. Luibag-bagatikas na tatang. Ay, magayo ka no rin tayo din. Nagtalikodan nyo, mat kayat yung kan ko na. Ulay daytan. Buring, nabayaga kung nagararam kan ka. Panawan naman siguro na mamuak ti banag ti ayat ka. Nungay, saan ko pa akayat ng ibagan, song? No, di mo pala ibaga. Sumarde nga kaon. Kaagara maklangan iti sa balay. Anya? Kunak man mo talaga ngay ayatin nak? Ay, ayatin ka unay. Amok nga raw, no maayat na. Di mo matlasong bata na nito ayat ka. Diyak mat nga ron kayat, aglakla kaya ba raw? No kasta, gumanat kan ama kaamoy ti sungbat ko. Una, bilangan ka buring. No, di mo pala ibaga ti banag ti ayat ka, iti may kasangapula bilang ka. Pumahanaw ako niti balayaw. Anya? May isa. Na, bilangan nakmuton ngagpaiso. Dua. Talaw. Oh, Ba? di mo paspasan 5. Nagpartak ka muton nagbilang. Kaputa, maganatan ako na makamoy ti sungbat ti ayat ka. Ituloy ko ti agbilang. 6, 7, 8, 9. I Sama. love you too, Ansong. Ha? Ay, nakasta. Hey. Agyaman ako na
nasukdal kumot lang taayat mo. Unay daytan. Saan ko na tarigagayan tagwiyag? Tadi nakmat la maayatan kan mapakawan ni kuanang ka. Isa nasaysaya at langay nagpakamatayak mabanay at talay. Agbakilakaon. Singdana ko nagtitengid ka. Naisilo ko nito'y tali ititengad ka. Ita, tumpaka ko nito imulyak akayaw. Tapno mabakila kaon. Saan? Kuanang, nakita na. Ay, di nagpakamatay. Saan? Marami din dayta. Ay, agpakamatay akong kuanang. Tadi nakmat maklaon. Awan ser-serbin tibiyag kao. Isu atong pakakaon. Iya! Ay, timpo ka mo nga agpay sa tinagbatayam asa nga kit mabukul kan. Masapula, mapungsat ko ti talay. Babaan to'y igam ko asukdal nga dakalawit nga kumpay. Pungsat ti talay. Ay, natnagan. Ako'y pinugsat mo di. Tali, amang bakal ko makanya kuana. Apay ngay. Gaputa, mariknak, anamatag kamanan kanyak kinten. Aklo na ko, di ayat mo. Ano, nagsakit ti Durik anay saltag. Ay, ala, maragsakalak. Iyahaw, mayan gayam kay panang pakamatay ko kumaitay. Anya? Naidaytan ka ka. Wain, mayat kinaramin ko itay kuanang. Napilitan gamit lang nangaklonan ito'y ayat kao. Double wedding nga ronan at maaramin akasar. Naidaytan kintay. Ikasar ti anak ko ni buling nga anak mo. Iti day di Diyos ti aluan ng asawam. Katsika, ikasar ka mait. Agasawa ta nga agabalaya. Ay unay aragsak mau. Ayun siyempre nagragsak ako anang kao. Magtengkon tumit langan. Tikal-kalikagumak. Anya. Daytan kaka. Makakalay at kapay nga ta. Iti kung kunam alange. Kinte. Napigsak pa lang kuanang kao. San pa lang aglulok na iti tumtumang kao. Nga ta? Ore padasan tayo tantap no mapanag na kamti bagbagak kuhanang. Ay saan Diyak kaya ti pagaraw. Aging gaadita makapagkasarkinten. Tamangan no. No adamanan mangpikutken ka. Kat saan tamanan ngagkatuluyan. Ay, awanan kuhanang. Talaga nga ikasar kaitan. Double wedding ti maarabit akasar. Asawaan ka nga, abalayan ka. Ay unay daytan kaka. Agkasar dagiti anak. Agkasar met dagiti naganak. Unay daytan. Tulungan nakman at tumakdar. Buy-buyaan nakmatlatan akan nakaluspak dito daga. Ditan papagayam, tinagpatinggaan, di sabali pa pakasaritan, ana Paul 1 iti. Double wedding. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.